Nitin Sabbath School zirlai zir ho leh dawn ni la. Vawiin hi December ni 20, 2025, Chawlhni, Sabbath ni a ni a. Lalpan a mite chhinchhiahna ni a ni. Hei, helai hian Adventist logo ka it em em mai, kawr chu kan tar. Mi tar ka hmu ṭhin a, ka awt khawp mai, lei tur ka zawng ka hmu si lo va. Division-a kal te pawh kan chak a, an hmu thei lo va. Vanneihthlak takin ka ṭhianpa Pastor Lalengliana USA aṭanga lo hawngin mi rawn hawn hlauh mai a. Ka hlawm khawp mai. Hei, a tle bet bet thei ni hi, hlawm khawp mai. Nin, engin an chhun a. Kan Adventist logo, khawvel pumpuia kan logo a ni. Tukin zing dar 5 leh minute 57-ah ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 4 leh minute 37-ah ni tla leng a, Sabbath ni a ral dawn a ni. Nimin tlai dar 4 leh minute 37-ah bawk khan ni a tla a, chu chu Sabbath ni a inṭan a. Chawlhni ropui tak kan thleng ta a ni. Zoram Daniel Pawl chhantu kan khawmpui kha, palai kan tam ber ṭum a ni bawk a, han sawi leh ka chak a. A ṭanna aṭang khan tawi te te rawn react zauh zauh ka tum dawn a, kan zirlai zir ṭan hmain thuma hruai tan. Ni nga ni ral zan, zirtawp inṭan zanah khan inkhawm hlimawm tak kan han nei a, Zoram Daniel Pawl chhantu Chairman Pu Lalbiakzaman thuchah nung tak a sawi a. Zotlang Kohhran Zaipawl, a thlengtu kohhran hnaih ber kohhran kan ni bawk a, kan zaipawl hian an zai chu, an zai thiam khawp mai a. Daipawnah a tualna i ṭawmpui ang u, Daipawnah kal chhuak ang tih hla kha an sa a. Ka bulah an sawi chak pawh ni bawk ang a, comment ka hmu ve nual mai, an zai ṭha khawp mai. Zotlang Kohhran hi 2005 khan Seventh-day tlang aṭangin kan indang a ni a. Seventh-day tlang aṭanga indang naupang ber kan ni nghe nghe a ni. Tichuan sermon zawhah Aizawl East Circle zaipawl an zai leh chu AYF zaipawl zai thiam em em mai bawk a. Tlangval Zothanmawian an conduct a, a thiam bawk a, anni pawh an zai quality a ṭha tih kha kan sawi lawk a nih chu. Le, vawiin hian thlang rawh u tih kan zir dawn a ni. Kan zirlai bu, Joshua bu kha a tawp kan thleng ta a. A bung tawp ber bung 24-na tunkar chhungin kan zir dawn a ni. Kan chang vawn tur chu, tin, Lalpa rawngbawl hi ṭha lo awm anga inhriat chuan, vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. Kei leh ka chhungte rawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni. Joshua bung 24 chang 15 kha a ni a. Kei leh ka chhungte rawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni. A va ṭha em. Nang leh i chhungte khan Lalpa rawng in bawl ve dawn em aw? Kei leh ka chhungten Lalpa rawng kan bawl ve em le? Keimah chauhin Lalpa rawng ka bawl dawn. Ka nupa chauhin a ni lo va. Ka fapa chauh ka hruai ang ni lovin, kei leh ka chhungte erawh chuan Lalpa rawng kan bawl dawn, a ti a ni Joshua chuan. A ropui ngawt mai. Lalpa rawng kan bawl dawn. Nangni pawh bawl ve rawh u, a tihna a nih chu. Lalpa rawng bawl hi ṭha lo awm anga inngaih chuan tu rawng in bawl dawn thlang rawh u, an ti a ni. Vawiinah hian Lalpa rawngbawl thlangtu chhungkua kan ni ve em aw tih te hi ka rilruah a awm vawng vawng mai a ni. Joshua bung tawp berah hian Israel faten Pathian nena thu an thlun thar leh tak thu kan hmu a. Nimahsela, tun ṭum hi chu an hruaitu upa ang reng tawh tak Joshua hovin a ni. Amah khan, Mosia hovin thuthlung an siam tawh Sinai tlangah. Tunah chuan Joshua tar tawh tak mai nen thu an thlung thar ta a, a ti. Hemi bunga kan hmuh hi a thuthlung chanchin ngau ngau ni lovin, thuthlung thar, thuthlung thar thawh lehna thu a ni zawk mah a ti a ni. Thuthlung kha rawn thar thawh leh ta, Joshua bung 24-ah kan hmu a ngaihnawm khawp mai a ni. Hmasang Bible ram vela cheng hnam dangte, hnam dang lalten a hnuaia kun lalte nau deuhte nena thu an thlun nikhua an lo tih ṭhin thil hrang hrang kan hmu a. Bible hun lai an lalten thil an tih ṭhin kan hmu a. Pakhatna chuan Thuhmahruai an han sawi phawt a, chutah thuthlung nei rawttu zawk, hmalatu zawk lal nihna tarlan a ni. Thuthlung an siam khuan a lal zawk thu kha an ti lal ṭhin a ni awm e. Kha khan tarlang ṭhin a. Pahnihna chuan, chumi hnuah chuan thuthlung siamtute chanchin sawi niin, chutah chuan lal leh a thlazar hnuaia lo inbawk hrang vel lal te nau zawk ten inlaichin dan, an inlaichin dan tarlan a ni a ti a. Thuthlung an siam chuan kha lal ropui zawk leh lal te nau zawk ten a inrema thuthlung an siam ṭhin a ni ang. Kan Mizo-ah pawh khan a ni turu. Lal ina ram a va awp chin te nen kha chuan thuthlung an siam a, chhiah te an chawi tir ṭhin ni kha, khatiang chiah khan hmanlai hun pawn a awm a ni. Pathumna chuan thuthlung intiamkamna te a awm leh a, chutah chuan lal te nau zawk te khan a thlazar hnuaia an awmna lal lakah rinawm tlat tur thu sawiin, chu chu a laka an lawmzia entirna ang a ni bawk a ti a. Chu an lal ropui zawk kha, lal te nau zawk chu a thlazar hnuaia rinawm taka awmna tur thuthlung te an siam a ni. Keini pawh van Pathian hi kan lal ropui ber a ni a, a lakah thuthlung kan siam ve tur a ni. A lakah kan rinawm ve tur a ni. Palina chuan thu an thluna an rinawmna, thu an thluna an rinawma malsawmna an chan tur te leh an bawhchhiata anchhia an dawn tur te tarlan a ni a ti a. Kha lal te nena thu an thlun khan a thu an rinawm chuan malsawmna an dawng ang a, lal duhsakna an dawng dawn a ni. Amaherawhchu an bawhchhiat chuan anchhia an dawn tur tarlan a ni tih. Khatiang chiah khan Pathian hnena thu kan thlun tawh chuan kan zawm tur nia, kan zawm loh chuan anchhia kan dawng dawn a ni. Pawimawh hle hlawm mai. Pangana chuan an thutiam te lo hriatpuitu te hming ziah a ni. Hriatpuitu an awm ṭhin a ni. Aigupta aṭanga chhuah khan Israel fate leh Pathianin thu an thlun khan thuthlung hriatpuitu kha Mosia a ni, palai a ni bawk a ni. Parukna chuan inremna thuthlung chu nakinah pawh en leh theih tura vawn ṭhat a ni ṭhin. Inremna an ziah chuan, inremna saui an tan chuan thuziak te an dah ṭha ṭhin a ni. A ni lo chuan lungphun te pawh niang chu eng eng emaw chhinchhiahna an siam ṭhin. Nakinah en leh theih turin he lung lian pui mai, he lungphun hi ka inrem lehna thuthlung a ni e, thutiam a ni e, chumi hriat rengna a ni e tihna te pawh a ni ang. A tawp berah chuan thuthlung an duan chu an pawm ve ve a ni tih an ziak. Kha thuthlung kha, kha lal ropui zawk leh te nau zawk khan an pawm ve ve a, lal lakah ka rinawm zel ang, a ni ka khua leh tui te lakah ka lo pawm tawh ang tih ang te pawh a ni mahna, eng nge an ziah kan hre lo va. Khatiang chiah khan Pathian nena thu kan thlun pawh hian Pathian min pawm a, keini pawn kha thuthlung kan pawm ve tur a ni. Chu a thuthlung dan, Pathian dan 10 kan tih te hi kan zawmin kan pawm ve tur a ni. A chawlhni telin i ti kher teh aw. Chawlhni, Sabbath ni hi Zoram Kristian tam tak leh khawvel Kristian tam zawk tena hnawk an tih ber a ni a. Thuthlung dang kha chu ṭha an ti. Thusawm pek dang kha. A palina chawlhni serh rawh tih kha. Khata inziak ve lo Sunday an serh duh tlat avang khan, mihring siam chawp an serh duh vang khan hnawk an ti ṭhin a ni. Tunah chuan Joshua pawh lo upa ve ta hle a, chutih rual chuan amah rawn thlaktu tur hming erawh sawi lan a ni lo, a ti. Joshua a thi ta a, bung 24-ah Eleazar a thi bawk a, amah thlaktu tur hming a lang lo, a ti a. Hetia thuthlung an han thar thawh leh hian an lal chu Jehova a ni tih hriat thar tir leh an ni a. Israel faten thuthlung an thar thawh khan an lal chu Jehova a ni, Lalpa a ni tih kha, Lalpa Pathian a ni tih kha an hre thar leh a. A laka an rinawm chhunzawm zel reng a nih chuan a venhimna pawh an chang zel ang. Pathian laka rinawm chuan venhimna chang zel ang. Anmahni anga mihring ni ve tho lal chu an mamawh miah lo va. Mihring ni ve tho lal kha an mamawh miah lo. A chhan chu van Pathianin a hring hran a hruai vang khan. Mahse kan zir zel ang, eng nge lo thleng ta. Joshua hnuah eng nge kan zir dawn kan la hre lo va. An lal kha mihringin lal lo siam ve ngawt kha an pawm lo a ni. Tian hei North Korea chanchin tukin chu ka ngaithla. Tleirawl te hi an rawn nawr phei wheelchair-ah. Silai keng sipai pathum pali velin an kap mai a. An kap hlum vel khan kut beng tur a ni, a lawm a kut beng tur a ni. A nu pawn kut a beng, mahse mittui a dang zo lo a ti a ni. A chhan chu khawtlang lam hla lo ngaihthlak vang a ni. An lal khan kha ka phal lo. Tin, in a kang a, chu in kangah chuan nu pakhatin a fate pahnih a pawm chhuak a, tlan chhuak a. Mahse, Kim Jong Un-a thlalak a chhuahpui lo va. Chuvang chuan hrem tur a ni. A mak hle mai. Mi pakhat erawh chu, hmun pakhat a kang erawh chuan bungraw engmah chu lovin Kim Jong Un-a thlalak chauh a chhuak a, lawmman an pe a ni. Awle, khatiang ang kha, khatiang lal kha kan mamawh lo. Khati hun lai khan Israel fate tan khan maw, lal an mamawh lo reng reng. Pathian khan a hring a hranin ro a rel sak a, ral a do sak a, hneh sak ṭhin a ni. Pathianin a kaihruai hnam an nih vangin an lal awm chhun chu Lalpa a ni tih an hriat reng a ngai a ni. A thuthlung an pawm tawh chuan an lal chu Lalpa Pathian a ni, lei leh van siamtu a ni tih kha an hriat reng a ngai a ni, tih a ni chu. Kha kha tun karah kan zir zau dawn a ni. Leng sawi fo tawh angin vawiin hi Sabbath ni a ni a. Hmun hrang hranga Sabbath vawngtute u, Zoram Daniel Pawl chhantu inkhawmpui kan zo ta, mahni veng kan pan ta, ṭhenkhat chu khawhar tak te pawh in awm ang ti ru. Khawmpui lai mi pakhat an dintir ka rilru khawih em em chu, a khaw hming sawi a ṭha nge ṭha lo ka hre lo, kan sawi lo teh ang. Chu pa chuan an khua Adventist awm a duh lo va, an phal lo va, an biakin sak te kha tile te vuak keh sak vek a. Mahse, Pathian Thlarauin hna a thawk ta a. Chu pa ngei mai chu, chu kohhranah chuan upa a thlan a ni tawh a ni tunah chuan. A rawn din chhuah tir a, ropui hle mai. Helai Kolasib district-ah pawh khan Adventist awm kha an phal lo va ti ru. Tunah hi khaw pakhatah rawngbawl kan tum a, chutah chuan kohhran dang awm kan phal tawh lo tih te an awm a ni. An khap thei pawh ni lo. Chulai Thuampui a mi kha, helai Aizawl khaw chhung hnai te pawh khan, khaw chhungah khan an khap deuh a mi kha. Awle, engpawh ni se, mi pawi kan sawi takin Pathian mite inpunkhawm hi khap theih a ni lo. Khap bet dawn mai la, mihring khap theih a ni lo tih hi kan hriat a ngai fo a ni. A chhan chu an Lalpa Pathianin a ṭanpui dawn alawm. Pawimawh hle mai ti ru. Chuvangin Zoram hmun hrang hranga Sabbath vawng te u, harsatna tawk mek te u, inkhawmna pawh nei lo te, chutih lai hlim zawka inkhawm te kan vaiin Lalpan a Sabbath ni malsawmna min vur theuh rawh se. Amen.